Pozdravljena milosti puna, Gospod je s tabo, žehnana med ženami. Ojoj. Ne boj se, Marija, zak si všafala milost pred Bohem. Pogled, zanosila boš a rodila sina, ki mu deneš ime Ježuš. On bo velik, a bo jo klical sin najvejšega, njeha kraljestva na bokonca. Ko more tole ratat, ko mo za nas poznan? Svet duh pride na te, an moc najvejšega te pokrije z njeha sencu. Zato svet bo otrok, ki bo rojen, sin Božji. An pogled, tuto izvlah Elizabeta, tudi ona je zanosila otroka, anči je že v letih. Antel je te 6 mesec za njo, ki so ji pravili, da ne bo rodila. Zak pred Bohem ni reči, da se ne more zgoditi. Gledi, sam dihla Gospodova, namirata po tvojih besedah. Zastrašen, kdo te kaj šan lovil. O, moja čiča, no zamjer mi, zareb ti vijedla koj hudu za me. Še vidite nijasan. Hitro hrem po malo darvi, če ne moja ta stara jo na henja uekat. Kaj tua? Sa ponavad nije bila huda. Pustimo stat. Povej mi raj ti, kijak. A spršla nas gledat za senjan. Prut težko mi je bilo prit, an težko tuto stat sama doma. Savijaš? Potlek je mož umrl, otroc po svijete, na zadnje sanjala. Je bojiš, da se ustavim kaj šandam ta par naših. Ma ja, nar bojs nardila. Andaj se kuražo, človek ne more saldu jokat. Kam prideš, če ne? Ma ne pogledi, dok smo še živi, nimar veselo naprej. Ti to nasi saldu glih. Srečan ti, da si tako nared. Pa za vso dobrovojo je saldu manj kuražen veseja. Sa te zastopen. Pa kačeš? Sa je za vse takova. Povej mi raj, ki delaš doma? Kad bom pravila? Sama sam. Samo tole. A vse moje življenje, kar smo se oženili, smo vedeli, da bo težko, ma ne na to lovižo. Pred sa potle je začela viska, on je moriti. Kar je nazaj paršu, smo bili kupe malo viskuno leto. Ante je šupa v Belđo. A nisem le sama ostala, z otruvak, zhruntanan žvino. Za vse so morale biti le moje roke, an moja skarb. Ona tkalijat se je maltru po svijetu, šele sada je v šafu penzion. Smo se troštali, da bomo v miru živali. Potle vješ kaj ratalo. Zvestuo smo skarbijali za par šparat, na zadnjo sem pari, da nismo nič opravili. Smo se troštali, da manjko otroc ne bojo morali hoditi po svijete za djelan. Pa tudi se nije bojiš ku za me, a za našega bozega ovci. Ko se more biti veseli, tole nije življenje. Kuva te zastopen, Roža, pa na misli, da samo ti imaš za tribulat. Ti star, an ti mlad, morajo trpijet.
Pohled menen moje to staro. Bi mohla v miru živjet. Mi dva tut smo sama ostala. Pa je bistru pena ku 3 leta star pelin. Maj me na par miru pusti, ankrat ti mankajo darva za kafe, ankrat moraš letijet po senua, potle dijelo te ustal, cije po hruntu. Maj nije konca. Kjer nermanj misliš o nati ušafa dijelo za 3 dni naprej. Tako ti napusti še sa pat par miru. Zahval Boha, Tona, dok maš te hadete po komandira, ande skrbi za te. Horiš takua, zak jo napozna za dost lepua. Pa kačen, druge sta vse pohorjene. A narboj še, da hrejem po drva. Če ne je jala, da jutra mi nas kuha. Lebiješ, zbuaham. Zbuahan. Kaj šanjetel Tona, Bog se usmil. Marija, sam zelo vesela, da si prišla domov. Te nismo čakali. Teta Roza. Kuj to, da nis nič pisala? Sprašla le navijedit za senjam. Ja, saj je res. Pusti me, da te levš pogledam. Ti si trudna. Sednimo se tle. Se odpočiješ no malo. Potle pojmo kupe domov. Pa ško bo vesela toja mama, kar te bo videla. Ja, Boha mama. Tu do navijaš, puno dijala. Lepo učito je bratran sestre. Za nono tut puno skrbi. Narbuj pa se trošta na te, si ti ta stariš. Ma, ti ne stojiš dobro. Kaj ti je? Nič. Samo trudna sam od vijača. Povej mi, zakaj si tako prestrašena. Kaj ti je ratalo? Sas mi nimer vse povedala. Vse se postroj, ko je človek živ, ande ima dobro voljo. Teta Roza, sada mi je zariješ težko. Sama sana se bojim. Bedan loh ni navije tole, ki moram samo vam povedati. Ne morem biti sama prenes, kar imam tu src. Moja Marica, povej, nič se ne boj. Čakam otroka. Otroka? Res velika riječ je tu, ale... Pa nič ne stoji obupat. Kar je. Ist mislim, da nerbuj pametno je, da se oženta. Sama sam ostala. San je res. Izvijem, da te ima sal durat bepic. Bohi bepic, tudon. Smo mogli biti oženjen že dugo. Nas niso pustili. Niso tijel nas, zak nije imel puno sudu. Pa nisam mislila na bepice sada. Boha moja čeča, ti izblasal dubarka. Vsakemu lahko verješ. Misliš, da so vsi kuti resnični in odkrit. Nastojijo kat, nije sama. Bog ve za te. Isti bom pomala, ljuž bom mohla. Ki imamo narediti? Prvo gremo domov, buj pozno, po večeri hitro spat. Jutra jesenjam, že narmoki. Ko ste barka z mano. Alo, pobje, do nas je nasenjan,
Arma smo že bili, sada jo moramo zapjetno lepo. Potleha zvestu popijemo na bučo. Ali si videl? Tudi Mariza je prišla, da mu zasenjam. Pa kam so se zgubile vse? An ti, bebic, kad na nič poviješ, kad je? Ja, kana vidiš, da je vas zaljubljen. Ti ste se lahko zastop, pa pustijo do malo zlave. Ja, se ne bojim povedat. Lih na Maričko sem mislil. Smo jal, da bomo pijeli, začni ti tonca, tisto, ki ti bo všeč. Ben, dajmo jo. Štiri fantjo spilajo, jo spilajo, jo spilajo. Štiri fantjo spilajo, jo spilajo, juhej. Zano mlado kenercoj, kenercoj, kenercoj. Zano mlado kenercoj, jo spilajo, juhej. Prvo karto baržejo, jo baržejo, jo baržejo. Prvo karto baržejo, jo baržejo, juhej. Alo pobje, pijte naprej, se nas niste mi ustrašili. O ne, smo že veseli, da sta prišli, tako nam bo ta pomale. Viva naši čiče. An ti, Marija, ko se imaš? Snadila prav pridlih zasenjam. Ja, Ko stojiš, Marija? nije hudijaha. An ti? Ale, se bo ta potem pogovarjala. Bo caj, da gremo, ne se usednemo kan. Vidru zbiješta? I san Marija pogledamo cijeno nije duom. Potem pridmo za vam. Poskrbite, da vas ne bomo čakali. Vsi so veseli vas videti, sad da ste prišli domov. Škoda, da ostanemo samo malo dni. Pojdimo, čakamo tam, če ne naprej. Se nisem troštil, da te bom videl. Zavojte sam še buj vesel. Odkar si šla služit Milan, se nismo vic videl. Preca potlej sem šel pa v Žvicero. Saldo te imam pred očmi, antu mojim srcu. Sada, če imaš še rada, se lahko oženimo. Potlej pojmo kupa v Žvicero. O, moj bepic, masa cajta je že pasalo. Iste ne morem videti. Zakipane, ćemo moradi. Nije već toj havci ide nam bran. Toj bratri so že odrasli. Zaki se ne moramo oženiti? Ti smasa bardak, bepic. Zato is ne morem. Na moreš? More bi si ušafala druzeha, da ti je bujšet. Ne, bepic. Sam sama. Pusti me. Te ne morem oženiti. Isna zastopim. Ne, Marija, te napustim kar cjenaje. Je boš, da boš se vedel. Ti mi se res dobro tev. An druh me je pa zapel, an potle zapustil. Sra sam ti vse povedal. Nisem mogla drugače. Je boš, da greš, te čakajo, isna ren za tabo. Al more biti res tole. Marija, kam greš? Počaj me. Se kar sem ti prijetjal, vajašele? Te man saldo rad. Ne, ti me ćeš oženiti, zak se ti smilim. Poslušaj me, Marija. Te oženim, zak te poznam, zak te marat. A moj otrok? Tvoj otrok ja, tvoj otrok bo tudi moj. Kupe bomo skrbjela zanj, a ga bomo lepo učila. Če bo načeča, bo podobna tebe. Podobrega srca kot ti. O, bepic. Ankun nam Bog da zdravje, bo imel še otrok. Kajšno leto v Žvicer, potle pridemo nazaj, antle kje že zazidamo no hišo za nas in za naše otroke, da ne bojo morali oni se plantat po svijete. Sedaj zadost. Puj, Marija, ano briš oči, da te ne bojo vprašali, zakaj se jočeš. Se jočem, ja, od veselja.
Njuta, kaj se zdi tista dva se oženila v soboto? Kuražna stan mlada, Bog in ti srećo. Vse pruvan dobro. Pa kje diješ ti, a se ti na Parino malo prenahlo? Tu 15 dni, sta pa šla domov, a sta že poročena? Kje ćeš, no malo silo. Ma tako je za vse naše te mlade, ki služijo po svijete. Nimajo cajta še za se oženit. Pa Bepica in Marija sta že en cajt prigovorila. Že kada sta bila poročena, če ni bilo tega starega Jakoba. Ja, res. Sa vsi vedo, kakšen je bil. Bog mu di nebesa. Če bi bil še živ, anom bi na Branovic. Ali zvidela, kaj šampu opiratu Bepic. Lepe palanke šluž. Mi je pravila Marijanca Tinova, da delajo kupežnje poban na kontrat, am da služijo 15 tavžint na dan. 15 tavžint. Ali zastopila? Moč, nješa hre? No, vič so. Pa če so čuli, kar smo govorile? Tiho. O, ko smo vesele vas videt. Pogledih, ko so lepo naštimana. Dobar dan. Ko je Mjuta? Vi ste nimar boj mlada. Nastuje me mjec za norca. Ko zbla lepo napravljena tis dan sta se oženila. Ankaj šamfajam puši smijala. Sem čula res, da pojte da preca nazaj. Ja, je res. O, koj škoda. Za kje se ne ustavta še no malo? Pa škobo žalostna to je mama. Bi radiš ostal doma, pa drug tjedan bomo morali začeti že nazaj delat. O, kajšna sila. Letat, samo letat. Delat? Vi drus manjko bodita vesel, da sta še mladi. Sa smo vesel. Vas moramo pozdraviti. Bennu, pa z Bogom bodita. Bog naj bo pred vanan za van, on predita nas še gledat. Pridmo še, pridmo. Z Bogom. Z Bogom. Z Bogom. Pa res, ti mladci znajo fajno naštimat. Ali zvidela, ko sta bila luš oblečena? Lahko sude zmietajo, kar jih namanjka. Bona lepa družina, Bog naj jim pomaga. Težko mi je, veš, Bepic, odkar je tata Jakob umrl, Marija je za vse skrbela, an lepo pomala. Škoda, k mi opeješ proč. Ne bodite žalostna, mama. Sa vas na posmo za saldu. Za kakšno leto se vrnemo nazaj, če bomo imeli malo sreće in zdravje. Ti sajt, zrasi in še oženju tudi ti mlad. Vi boste lahko ta par vsakim ponomalo. Bog dide bilo tako, kot ti praviš. Pa do vijeka bo z mano. Jaz sem stara in trudna. Kuražno, mama. Vas imamo vsi puno potrebo. Sad ste nas vi saldo učila, da Bog je dobar. Posebno za tiste, ki morajo biti trpjeti. Ti lepo praviš. Nas to imaj pozobiti na Boga. On nas ne zapusti. Moramo iti, če ne bomo pozni. Z Bogom, mama. Z Bogom, a ne previs delat, da ohranite duho vaše zdravje. Teško
Že 5 mjesec smo tle v Švicer, a še nismo ušafali hiše, kjer bi mogli v miru živjeti. Jaz ne morem več hoditi služiti na ulice po družinah. Za no malo cajta se ne rodi otrok, zato me ne obedam vzame. Po vse rode sem prašil, če imajo eno delo za te eno majhano kambro, pa nič nisem napravil. Vsak se vehori, kar vije, da čakam otroka. Unice jo mi je delo nareto. Jaz pa ne morem, kar bi tijela delat. A ni ubedneha, da ima no malo srca do ne mater. Vsak skrbile sam za se. Jaz ne skrbim za me. Če se ne rodi otrok, predko šafamo na strijeho. Kam ha denemo? Zime je. Tu gre. Bomo hitro videli. Dobro večer. Mora biti na guardi od kamuna. Pa škoda gleda. Dobro večer. Vi poznata Pepa Petrina. Sam ist, kaj za narječ? Že več mjestu tatle. Živta, delata z vašo ženo. Koji tiste, da se nista še nič zapisal, a denuncial, da policija vija, ko živta, anki delata. Za vse tole los na mest, morata do mjesto iti. Če ne zupta, so vašo pravico, a ne bota mogli več delo šafat. Vi imate ražon, ma se zastopte, da moram delat vsa dan. Potle še posno na vsih leču. Ab ne mogli še kajšen dan odluš. Moj žen bo težko iti do mjesto tele dni. Previc sta zamudli. Ko vas kličejo dola kamun, najbolj pametno je, da gresta preca, če ne bo slavi za vas. Tole je vse, kar vam moram povedati. Dobro večer. Dobro večer. Kaj imamo narediti? 2 ur trajnaj dol do mjesta. Ko moramo iti? Pojmo? Če pojmo jutra zvoda, mora biti da opravimo vse tvoj dan, a zvečer bomo nazaj doma. So mjesto smo že prehodili. Vsi albergi tle blizu so pun. Som jal, da je posverot takova. Tle imajo se njem, zato se nam mora šafat neha prestora za naju 2. Preca bo tama, po noc bo še boj hud mraz. Pujmo še kam gledat. Že šafamo kajšneha, da se usmil čez nas. Če ne bo drugač, pujmo pomoc z mjesta. Tam ponavad žive družino djelucu. Kajšni so tu barakah. Če ne drugod, kajšan nas prime tam pod streho za noc. Pojmo počas, am Bog ne nam pomaha. Pa na vid Bog, da za te Bohe judini en kodra prestora. Ne tako horit. Bog ne maj človeka zapusti. Na zadnjo, dok na viden kajšnega da nam pomaha. Muč, bepic. Boš videl, da bo še bojiš, kuk se trostamo. Pozno je ratalo, ali čuješ ti kaj tole? Se mi pa ride neki zvone. Že ki cajta nisem čul zvonit. Prečudno se mi zdi. Am se tako lepo noc? O, Bog nas previdi. Tako smo ratali doji, da ne vemo viče za praznike. Na so mora biti sveta večer. Je Božic? Zato zvone. Ja, je res. Pa za nas nije Božice. Jaz ne vem, kaj šam bo naš Božic. Samo tole vem. Je bož, da sami potrpimo, rajko, da stormo drugim trpijet. Drugač ne pride dobreha na svijet. Kristus je za vse trpel. Mi tudi smo jih puno provali. Zato se trostam, da počas vsi ljudje bojo živeli kupe, ko bratri med sabo. Mesija, ki ima biti pošljen od Boha,
de naš oceha hudija riješ. O, ja, saj bilo povedano od preroka, ljudje, ki hodijo po tame, so zagledali veliko luč. Veliko veselje jim daješ, zavoj tebe ljudje so vesel, bojku kar žanjejo polijete, se vesele. Zak si paršuti, ki zlomeš jarank na štjač, šibom palco naših ševražniku, tu njih rokah zlomeš. Šudaško obutev vržejo nohin, oblijeke šudaške napite karve v ohnju zhore. Otrok za nas je rojen, sim na nje dan, oblast je na nje haramanah. Se kliče močni Bog, Otca venčni, kraj meru. V njeha rokah je vsa oblast, meru na bovic konca. Na tronu Davidu se je usednu, njeha kraljevstvo bo širu, s pravico an s pravičnostjo, od sada za saldu naprej.